Question 2 de l'exercice 3. Le fil du pendule se rompt. قطع الخيط لما نوصل البندول à la verticale. عندنا choc هون. On a une collision entre deux masses. Le M plus petite que M1. Le M1 égale à 0,2 kg, tandis que M égale à 0,1 kg. La masse M1 étant immobile, كانت au repos. Le masse petit m عندها كان vitesse V0 بقيمة 3 متر par seconde. فينا نحطها 3 plus 3 fois I. ياخدين احنا هون sens positif à gauche. وكانت ال P عندها vitesse dans le sens positif. initial هذا vitesse avant le choc. هلا بعد الشوك لأنه ال M plus petite que M1 وال M1 immobile هذا بيعطيني إنه لازم تكون ال V vitesse ل P بعد الشوك قصدي البارتيكول اللي عندها ماس petit m هي لازم تكون نيجاتيف. صحيح؟ لازم تكون نيجاتيف بالنهاية. on va vérifier ça. طبعا هنبين هالشيء هذا. أول شيء expérimentalement on peut voir ça dans cette expérience. Cette particule de masse plus petite ayant cette vitesse, elle va entrer en choc avec une masse plus grande. Voilà comment la masse plus petite se rebondit vers l'arrière, n'est-ce pas? Je vais répéter l'expérience, observer comment cette particule rebondit vers l'extérieur. Bien. Il faut quoi? Il faut, dans cet exercice, ou bien dans cette question, déterminer la valeur V de la vitesse V de P. احنا بدنا نحن هي V هون. نعمل calcul لمين للموديول للV. On a quoi? On a ici la valeur de V1 égale à 2 mètres par seconde. لمين V1 للparticule P1. هيدي البارتيكول اللي عندنا هون voir figure. طلع بالفيجور هون. هيدي البارتيكول معنى الفيتاس تبعتها بعد الشوك. طيب اذا عندي انا سيستم مين السيستم اللي لازم انا اختاره هون؟ on doit choisir le système اللي عندهم interaction بين بعضهم خلال الشوك. مين ومين؟ quels sont les objets ou bien les corps qui entrent en interaction durant le choc. عندنا P1 وعندنا P. Okay. On a ces deux particules. طيب état 1 ماذا اتفقنا انه état 1 في عندنا état 1 و état 2. état 1 juste avant le choc. avant le choc. طبعا قصدي فيها juste avant le choc. و état 2 juste après le choc. La somme de forces extérieures durant le choc peut être considérée négligeable. 0. C'est pourquoi on a conservation de P. P avant, P1 égale P avant ou bien P1. P1, non, on va écrire P avant. ما يصير في عندنا confusion بين 1 هون فكرها للparticule M1. لا. خلينا نسميها P avant égale هون في عندنا somme ل PI. somme de PI صحيح؟ لأنه في أكثر من particule. فإذا عندنا M fois V0 للparticule P plus الثانية immobile. avant le choc كانت immobile. بالنسبة لإتا 2 عندنا P après égale à somme de PI كمان égale petit m fois grand V هيدي à chercher plus petit m1 fois V1 هيدي اللي قيمتها 2 متر par seconde en module. عندي conservation P se conserve. Donc P avant égale P après. P avant, P avant يعني MV plus M1 V1 égale à MV0 implique هذا شوك. عندي شوك فرونتال. خلينا هون نكتب انه عندي شوك فرونتال معناتها فيتيس كولينير. شوك فرونتال هذا دليل انه فيتيس فيكتور يعني فيكتور فيتيس كولينير. كولينير قصدي durant le choc. هذا يعني انه on peut éliminer les vecteurs. عندي M fois V plus هون في عندنا V à chercher بدل الفيكتور V نحن M1 V1 suivant. Voilà. Observez le schéma.
V1 مين؟ V1 هي فيتاس ل P1. P1 أكيد الفيتاس ساعتها حتكون بوزيتيف لهون بدها تجي، إذا بالنسبة ل E بلس M1 V1 E. بالنسبة ل V0 كمان V0 اتجاهها فير، هيدي ال V0 هي الفيتاس إنيسيال لل P، معناتها اتجاهها أجوش كمان، يعني مثل ال E إيجال M فوا V0 فوا E. Donc M0,1 fois V plus 0,2 fois 2 fois I égale petit m يعني 0,1 fois V03 fois quoi? Fois I. Voilà. V égale 0,3 moins 0,4 sur 0,1 fois I. Ça veut dire moins 1 fois I. هذا بيان عندي انه في عندي ريبونديسمون نيجاتيف، وهذا ريبونس اتوندو من فوق. قلنا نحن لانه عندنا ايتيود تيوريك بالكور موصلين لانه اذا الام بلي بيتيت كام 1 معناتها في نيجاتيف. C'est donc la réponse à la question. Le choc est-il élastique? Justifier la réponse حتى نعرف كأنه élastique ولا. إذن choc est-il le choc est-il élastique؟ لنعرف كأنه élastique ولا لا. شو بنعمل شباب؟ لازم نشوف EC avant ونشوف EC après. إذا هون بدنا نشوف نعمل vérification. EC avant هي n demi m للبارتيكول P يعني m fois V0 carré، وعندنا ال EC après هي n demi يعني الثانية إيجال 0 كانت au repos n demi m V carré voilà V carré plus n demi m1 V1 carré. n demi petit m هي 0,1 fois V0 carré 3 au carré، يطلع عندي 9 sur 2 4,5 égale 0,45. وهون كمان بيطلع معي الجواب 0,45 جول. 11,45 11,45 معناتها le choc EC avant égale EC après. هذا يعني انه le choc est élastique. مفهوم؟ طبعا نحن هون ال V1 هون ال V1 نحطها بقيمتها 2 متر بار سكوند، وال V معناها موان 1 au carré بتاع 1. حبوا تجربوا EC après. شوفها EC après égale n demi fois 0,1 fois V au carré يعني 1 au carré plus n demi fois 0,2 fois 2 au carré égale هون عندي 0,1 sur 2 طلع 0,05. هيديك هون 4 sur 2 2 fois طلع 0,4 طلع إيجال 0,45. هذا مشان تصدقوا مشان تأكدوا إنه فعلا EC après هي إيجال à combien? À 0,45. Le choc donc est élastique.